dan, ja sam šef Tomislav i danas spremamo glavno mesno jelo, juneći file zapečen sa Gligora Kotarcem. Za početak ćemo napraviti smeđi maslac. Pripremamo prilog terinu od krumpira. Krumpir ćemo složiti u kalup. Maslac ćemo procijediti. I stavljati u kalupe s krumpirom. Pečemo u pećnici oko 1 sat na 140 stupnjeva. Dok se krumpir peče, pripremit ćemo meso. Pečeno meso skidamo s vatre, na pravi radimo umak. I na kraju mesni temeljac. Na zapečeno meso stavljamo sir. Juneći file ćemo kratko završiti u pećnici. Dok se meso peče, pripremit ćemo povrće. Meso je pri kraju, sad stavljamo u peći terinu od krumpira. Posipamo ribanim žigljenom. Meso i krumpir će uskoro biti gotovo, počinjemo slagati povrće. Glavno jelo je spremno, dobar tek!